Predicciones de Leonardo da Vinci que se hicieron realidad. Parte 5. Neveras. Has oído bien, Da Vinci también pensó en la refrigeración. Según el erudito Alessandro Besozzi, Da Vinci bosquejó un diseño para una máquina de enfriamiento en 1492, cuando todavía estaba bajo el patrocinio de los Forza en Milán. El boceto de Da Vinci muestra un intrincado sistema de fuelles, cámaras de cuero y tuberías. Se desconoce si Da Vinci alguna vez intentó construir esta máquina de enfriamiento, pero es interesante saber que fue el primer intento conocido de refrigeración, y esto fue mucho antes de que la mayoría de la gente pensara en la necesidad de refrigerar alimentos.